posachedwa patu pasitani zimene anayankhula Secretary General wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda Zulu mzinda wa Lilongwe pamene chipani cha MCP chimachitisa msonkhano wawo kwa Ankona. Taonerani. Izikomo kwambiri tsopano nkhani yakwera mtunda. Ile kwa jomphamvu kuti tsopano mlendo olemekezeka tulankhule pano. Dzanja mwamba tichite kwa jomphamvu tonse kwa dzanja mwamba. Kwacha! Kwezesani. Kwacha! Kwacha! Ojakwera! Nanga boma ontu inu. Maluwa chakwera wali. Udepe. Bambo Richard Chimwendo Banda. Mlembi wa mkulu wa chipani cha Makongosi Party. Komanso ntero kuti onse okulikulu la chipani cha Makongosi Party. Landi anule mukuti mlendo olemekezekati mpatse mpata okwanira. Regional Chalede Mai Wende Nalumo. Komanso Women's League yonse. Ndipeka ulemu wa Youth League yonse. Yomwe mtsogoli wake ndi Baba Stephen Malondera. Nduna za boma zimene zafika pano. Nonse anulemu Bambo Alfred Gia. Komanso apungozano amene akuperekezani. Ntchito yanga madzulo ano njoti tidzutse Bambo Richard Chimwendo Banda, mlembi wa mkulu wa chipani cha Makongosi Party, kuti atilankhule. Koma sadatero ndifuna nithokoze kukuthokozana bwana SG mukutipatsa bize kwambiri. Ife tufuna kugwira ntchito mmene mwayambiramu, pitirizani tiwayendere wanthu pena paliponse. Onse amene walankhula pano olankhula bwino kwambiri. Koma tinene motere tsopano kuti ochakwera timawakonda sichoncho. Wakonda ochakwera nkutuluka kalembera uchakambika kukalembetsa. Tumvana wati chifukwa ngati sitipita kukalembetsa ndiye kuti chikondi chimene chicho nchapamaso. Ndo ngati amene okonzeka kuti kalembera akambika tikalembetsa. Tikalembetsa wati kuti omaliongo aja osadzabwereso mboma. Ine ndikangoganiza za chipani cha DPP ndimakhumudwa kwambiri. Inu chipani cha nzeru chikhoza kuchotsa Jeff wa Jeff mchipani. Chipani cha nzeru chikachotse Omsonda, chikachotse Dr. Oladi Musa. Ndi wanthu ambiri amene ochoka ku chipani cha DPP fo cha nkhanza zimene yoli nazo. Wina wake akandifunsa posekera pomwepa kuti kodi kwatenga Chimwendo kuyika apa nkutenga wenacho kuti ndo mukhito kodi kodi so mukhito aja okambana ndokana kabwera aja amenayo omukhito timaolemekeza odatsogolera ko polisi malo muno ati. Koma iwo aja ntchito yawo ikhale ya polisi yomwe. Yoyendetsa khuruza kapena chijajo amati chani nyala. Kuyendetsa nyala iwo aja ndiye okhoza kuyendetsa kwambiri. Koma kuyendetsa chipani Richard Chimwendo Banda.
simdamva zijadangula kumpoto maudu amachoka mu mtima iwo ajende kuti kuja ngopita si secretary general wa DPP ayi onguvala chikumba koma mtima uli kuti kodi moti iwo ajanga kale voti yawo okavote Dora Lazarus Chakwera ndi maseka kuti mudziwe anthu ine kuti DPP yatha ninkaseka ine ozimayi kumayimba kumene kuja kanyimbo ndithu ka mstudio koma timu yomuthalika kumavina pasanja madala timu kumavina chonchi kuvina pomaliza chimene chidachitika aliyense botolo la madzi m'manja akuti nkadafa ukalamba tumeneyo kodi tungakhala utafuna chinthu koma thupi limatani kodi nanga moti kuvina kona mkazi umwera madzi ndithu kutha kwa anthu kumeneko ndiye ife sitingalole munthu wodutsa zaka 84 kuti alamulirenso dziko lino opite okapume ozikagona chafufu mimba kunyumba tizidzukulu nkumawasinika pamsana apa upwetsa mkhutu ati koma chimene chikuninyasa kwambiri wanthu amene wawa tsankho munamumvera mzimayo Johari John adankhula kumwera ati akuti amadana ndi wanthu ochigoja pakati omatero zinthu kodi ulipo mtundu umene ungawine pokha ine anthu amene wamandikuitsa kwambiri komanso ine zundipatsa nkhawa chifukwa okanena kuti ife tisapite kumwera autanthauza chani ife wakazi dakatenga kuti komweko tsono okanena kuti tisapite kumene kuchako akantesera banja ineyo ofuna kuti ine ndije chiyani iya ifo kwinaku nkukonongerana ife tidakasankha kuti komweko kuthawo kwanasasala phungu anga kunyumba malamulo ndi mzimayo uja watsankho ujaso ngotsankho zaditu mere na vicha ndiye ine ndimakhani ngawo kamba zoti ochewawa nekuti koleso udzoza kuti ife takotera kumene koko china chimene nganene ngakhale osaketa cheno ali apa odakazuwa soti komweko ndiye wanthu yawo kamatero kuti ayi ochewa solo wafuna koda kuti tizikhala bwanji m'manyumbamu kutilakwira koma ine chimene chikundikondweretsa nchakuti zimene zizo waluchitazi chimene zapangitsa kuti chipani cha DPP chithe ose kina uladi awa ochina Jeff awa ochimbalango osewa ose ochikaonda ombirimbiri wanthu kumene kuchako wawachotsa ngati yake sina alwayi chifukwa chona kuti wanthu wamachoka chigoja pakati ndale wamatero tithokoza Chakwera chifukwa chona kuti Chakwera ndi womangirira dziko omakonda aliyense koma tsankho limene liyo okapitiriza zijaonena zija nkhani ikhala yonena kuti Chakwera wakayima okha pa baloti bwana siji muli ndi munthu winaso phungu wa kunyumba malamulo anapita kuchikwawa uku okondezi wawo kwambiri ushasha udamukulira kwambiri amene uja ushasha wamkulira koma chimene akadachita ushasha wawo akadangukhazikika nawo ku palamenti kwako uja koma kuti aziyenda paliponse basi kumanena kuti Chakwera anabwera kuno kutamugenda ndiye kuti iye ujayo ndi amene akutuma wanthu kuti azinyoza president wa dziko ukamkuitsa ushasha
zotsatira zake ngati waonjeza ushasha umapusa nazo opusa alwaja kunali wangonya uchuka kwambiri Mike Tyson chifukwa cha kudzimva kwambiri adakamenyedwa ndi Buster Douglas ku Japani. Ne uyu apusa uyu chifukwa wamkuisa ine sipungwa kunyumba amalamulo ayi koma nthawi zonse ndikamaonera za kunyumba amalamulo ukuona kuti munthu amene akuvuta ndi mmodzimodzi. Wapambana chiyani angudzipatsa ulemu kuti nafenso timulemekeze pa nthawi ino. Omayi ndo bambo anyamata nosungwana ndipemphe mlendo olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda kuti atilankhule. Ophungu wa kunyumba amalamulo neki zonse mwichita nokha zikomo kwambiri bwana. Ngati mukuti president abweretso pano ndosenu mukuti president abweretso mama ndosenu mukuti president abweretso mpaka na mafumu mukuti president abweretso. Kalani basi kusanja kai basi anthu akwangona ndino anthu opambana kwambiri. Ndaona lero apa zinthu zodabwitsa. Musakale bansi Dan Lu sanayimbe tu. Dan Lu alipatipo. Dan Lu alipati. Komanso Skefa ngokupatsani muone pang'ono koma ndikuona nyamata mpaka nakwera mpanda. Iwe nyamata wava chaledi apo chaledi wakweza manja chipewa cha yelo ngati wa UDF tabwera kuno udzapereke moni kwa Minister of Finance. Kodi munthu wopatsidwa moni ni Minister of Finance sakagona bwino amene? Ai mayo ine ngona mulipo. Ndi kuona sontala wina wakwera pagali moto wavala ndoma wavala kabudula. Tabwera udzapereke moni kwa Minister of Foreign Affairs ona Bonanse Tembo tabwera kutsogolo kuno. Ngona mulipo. Takwezani manja wosawiri mwamba. Takwezani manja wosawiri mwamba. Mwakonzeka. Kana ngati anthu ambiri mufuna muzapereke moni kuno Ndendi sankheru nanga kusiyani. Nde mukhale choncho. Ndendi chita utenga ndekha. Takwezani manja awiri mwamba nonse. Takwezani manja awiri. Amene mmankonda chakwera tapangani chonchi. Amene mmankonda chakwera. Amene mmankonda chakwera. Tapangani chonchi amene mmankonda chakwera. DJ Taima Kai. Aba balika mwana kavala cha blue apa. Mwana wava choma chodula manja. Amene achapereke moni kwa Minister of Mining Honorable Monica Changana muno. Ukachoka mpanga wewe upanda 50,000 ndio kuti amene achasa minister. Ngona wakonzeka. Amene mankonda chakwera kwezani manja wosawi. Amayo ine. Ndendu kuzeni zile zachitika padenga la nyumba hilo pali munthu wava manja wapinda mwamuona menoja wapinda jana menoja mwamuona menoja. Tabwera udzapereke moni kwa local government minister Honorable Richard Chimwendo Banda. Iwezi kuendele basi kwacha ndiye akundiuzawa kuti nditenge anthu 10-15 tsono nditenga bwanji anthu 10-15. Takwezani manja ndione wonse awiri. Takwezani manja wonse awiri. Tapangani chonchi ngati mmankonda chakwera. Tapangani chonchi ngati mmankonda chakwera. Tapangani chonchi ngati mmankonda chakwera. Sindikwedezeka Danyamula Tandawana Muye sindikwedezeka Danyamula Tandawana Muye sindikwedezeka
gwede ndiye mumvere tsopano mmene limayendera dziko la Malawi. Ndifuna mundimvetsetsa anthu akwamkona, anthu awali choncho achakwera amve kumene aliliko. Mmene limayendera dziko la Malawi momwe pita patsogolo limabwerera chani kodi? Tandimvetserani mafumu muli apo. Dziko moti lipite patsogolo limabwerera chani? Joshua, just wait there. Taverani kai. Dziko limabwerera chani kodi? Mbuyo. Mene mulili apa nonse apa. Magetsi ngati amathima kwanu. Mabusiness ang'ono amapwetekeka. Aopanga mababa shop amatani kodi? Amasaluni amatani kodi? Ocherera amatani kodi? Azikayo business zimatani kodi? Mafakitare amasiya kugwira ntchito ndiye kuti anthu amachotsedwa chani kodi? Ntchito. Magetsi amathandiza dziko kuti lipite pachani? Patsogolo. Mmalo moti tizionjezera mphamvu za magetsi ndiye chimene chimachitika dziko limabwerera mbuyo. Apita Mutharika ndi anzawo dziko malibweza chani kodi? Mbuyo. Chakwera atabwera adanena kuti magetsi adzasiya kutani kodi? Kuthima. Lero magetsi asiya kutani kodi? Kuthima. Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Inalipo nthawi imene ana amaphunzira pa mtengo. Lero ladakwanitsa zaka 60 tili pa ufulu otsitani kodi? Lero tikamamuona mwana akuphunzira pa mtengo, iweyo kaya kwanu ndi kuthyolo, kaya kwanu ndi kumachinga, kaya kwanu ndi kudowa, kaya kwanu ndi kukalonga, kaya kwanu ndi kumzimba, udzizimvera chisoni ngati dziko. Amatani apita Mutharika zaka 16, amatani anzathuwo zaka zonse zapitazo, ndiye chakwera pano wayamba kumanga maschool block 11,000. 11,000 dziko lonse la chani kodi? La Malawi. Cholinga mwana asaphunzirenso pa chani kodi? Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Dziko limayenda chobwerera mbuyo akamati kuthana ndi njala, chimene amadziwa iwowo ndiye kuti tingogawa thumba limodzi la fetereza kapena matumba awiri achani kodi? Ulimi wonse wameka famu wanthirira adasiya amene kamuzu amachitira. Dziko limabwerera chani kodi? Mbuyo. Chakwera atabwera wanena kuti tiyambeso maulimi akuluakulu, mameka famu, cholinga chenicheni chuma cha dziko chidutse mu nthaka. Alimi akhale nchakudya, Amalawi achita kugwiritsanso chani kodi? Chakudya. Lero pamene wayimapo kaya kwanu ndi kumachinga, kaya kwanu ndi kumpoto, kaya kwanu ndi kudowa, achakwera ayambanso kumanganso kukonzanso agriculture pobweretsa mameka famu dziko lonse la chani kodi? La Malawi. Tamvetserani, dziko limabwerera mbuyo pa chifukwa chiyani? Limabwerera mbuyo mulimi akakagulitsa fodya amagula pa mtengo otani kodi? Otsika. Lero tapitani kukanengo, inu yoyena mmagwirako ntchito kukanengo, achakwera ambagula fodya pa mtengo wa chani kodi? Mwina Minister of Finance analibe nthawi yofotokoza. Pamene mukugula mbewu pa mtengo wabwino ndiye kuti pakhomo pamabwera ndalama. Asakunamizeni pita Mutharika, palibe president amagawa ndalama khomo ndi khomo. Ndalama zimabwera tikamamugula mulimi mbewu pa mtengo wa chani wabwino. Zimenezo akupanga ndi ndani? Chakwera. Zimenezo akupanga ndi ndani? Chakwera. Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Misewu imene amamanga ambiri mmadutsa msewu wa kwa Asenti. Ndiye mumvetsere, ndauza Minister of Transport, ndapempha kuti chonde amene anamanga msewu wa kwa Asenti ayimbidwe mulandu. Ayimbidwe chani kodi? Yemweyo wina adakamanga msewu wakuchipasula kuchoka 23, msewu yonse idatha, adangozira kumangozira, misewu yonse idatani kodi? Koma ndalama adatani kodi? Dziko limabwerera chani? Mukadzamva kuti dziko awanda alomwe, awanda achewa, awanda atumbuka, akamati president azikhala patroni, pita Mutharika. Ine ndimakonda alomwe, ndinakwatira mulomwe, ndinakwatira mudzi mwapita Mutharika kwa Goliati pamudzi pa Ntholola. Koma president wa dziko asamakhale patron wa mtundu umodzi. President wa dziko azifungatira mitundu yonse ya chani kodi? Ya Malawi. Osamapanga manyazi bwanja pita Mutharika.
Mukundini numtsogoleri koma patron wa mtundu umodzi. Achakwera amayang'anira mulomwe. Lero timagawa chimanga kucholo. Mawa amatiti kugawa chimanga foti tikufuna anthu asapita kumula kwa alomwe. Omwewo ayimba foni achimwendo achichola akuzena achakwera kuno kuli njala. Tatumiza ife matraki achimanga akuti aya akufuna kuti anthu asapite kumula kwa chani. Nde mawa tikupitilizaso gawa chani kodi? Kodi kumene komawa kuli mula kwa alomwe? Kodi anthu tisagawe chakudya foti apita kumula kwa alomwe? Kodi mmaganiza bwanji apita Mutharika? Mmafuna mmaganiza mwabwerera chani kodi? Mbuyo siku alisipira pa chani kodi? Patsogolo. Achakwera Namondo wa Cyclone Freddy atagwa. Pano ndikuyankhula pano pali alomwe, pali achewa, pali atumbuka. Muno ndi town. Nonse mmaonera Cyclone Freddy Namondo atagwa. Chinachitika nchiyani? Achakwera anakakhala kumwera. Amayenda mudzi ni mudzi masiku 15. Ali chigawo cha chani kodi? President osatani kodi? Osasana. Lero mukapita pa Thyolo pa boma. Mukapeza achakwera kumanga chiofesi chimene pita Mutharika anachikanika. Mukapita pa Thyolo pa boma, mukapeza achakwera kumanga stadium ya Thyolo. Mukapita pa Luchensa, mukapeza achakwera kumanga nyumba 50 za polisi. President asamasankhe mtundu wa ndani kodi? Wamu. Mukapita ku Kalonga, mukapeza nyumba za polisi. Mukapita ku Chitipa, mukapeza nyumba za chani kodi? Mukapita pa Lumbatsi kudutsa mukasungu mpaka na ku Kalonga, mukapeza msewu kutani kodi? Zimene zakumanga ndi ndani? Misewu siyo kayi kumangidwa mtauni muno ayi. Paliponse achakwera kumanga chani kodi? Misewu. Mukapita ku Thyolo kuzomba mukapeza stadium ya pamwamba akumanga ndi ndani? Misewu yatala kuzomba kumanga ndi ndani? Misewu yatala kukasungu akumanga ndi ndani? Misewu yatala ku planta yakumanga ndi ndani? Misewu mkusanje akumanga ndi ndani? Njanje akumanga ndi ndani? Mwaona stima itambiranso patatha zaka zambiri wabweresa stima ndi ndani? Dziko lisamabwerere mbuyo, dziko lisipita pachani kodi? Patsogolo. Ngati mukufuna moyo wanu pite patsogolo, ndiye kuti dziko lizipitanso pachani kodi? Patsogolo. Alimi apite pachani? Patsogolo. Ana asukulu apite pachani? Patsogolo. Aphunzitsi takweza zaka zambiri, no promotion. Palibe amene amakwezedwa ntchito. Aphunzitsi samakwezedwa. Mphunzitsi amagwira ntchito yowawa kwambiri. Amene amakweza mphunzitsi atabwera achakwera aphunzitsi chani kodi? Promotion. Lero mukapita ku nduna wa zaumoyo achakwera kumanga ma health center ang'ono. Pano achakwera manga ma health center oposa 95 dziko la chani kodi? Lama. Mukapita ku Central Hospital mukapeza achakwera kumene kucha kumanga Cancer Center imene TPP inakanika kutani kodi? Kumanga. Dziko likupita pachani? Tauze na neba tipite patsogolo. Auze na neba tipite patsogolo. Tisabwerere mbuyo. Ndipita Mutharika. Inu nanga ansatu acha abino amene anaphedwa oposa 184 muulamuliro wa Peter Mutharika ndi chipani cha TPP. Lero simukumvaso imfa za ansatu achani kodi? Acha abino. Tibwereranso konkuja. Tisipita pachani kodi? Amene mukundimvera pa wireless mukadzamva nkhani ya mtukula pakhomo ndikudziwa m'midzi muchinyengo chikumachitika mukumalembana mayina mosakhala bwino koma chinga chachakwera choti wina aliyense alandire chani kodi? Mtukula pakhomo. Wina anandifunsafunso achakwera ati maakonda, achakwera president wabwino, achakwera opa mulungu, koma ino anduna local government anzathu a VTC ndi a ATC akungolembana okhaokha pachibale zokawakawa sizikutitani kodi? Ndayankhula nthawi yayitali koma mufunse anzanu tamba kuwachotsa maudindo. Ngati udindo wanu uli wofuna kusokoneza dziko komanso kubera wanthu, boma lake sila achakwerayi. Boma lake sila ndani kodi? Kaya ndiwe mfumu, kaya ndiwe wa ATC, kaya ndiwe wa VTC, koma ngati khalidwe lako lofuna kususa wanthu, boma lake siliti kodi? Ndiye ndifuna mumvere ino anyamata ambiri amene mwina mwayi wa ntchito simuupeza. Atapereka ngongole achakwera zanifi ambiri munakanika kutenga ngongole chifukwa cha chikole. Munakanika posa chani kodi?
ndi achakwera abweretsanso phase 2 ya ngongole pabwera na pachichola ona kwa minister tikutokozeni powathandizira achakwera iniyo chimene mwachita apereka ndalama zokwana 70 billion zokwana chani kodi ndemvetsera amene ali ndi 4 ekala atimpatsa ngongole 1 million yopanda cha chikole amene ali ndi 4 ekala atimpatsa ngongole 1 million yopanda cha ngati uli ndi 8 ekala ulandira 2 chani ngati uli ndi 12 ekala ulandira 3 chani Federeza omalandira thumba limodzi sangakweze dziko la Malawi ngakhale nthawi yakamuzu Federeza timagawira mmakalabu ambiri ainu mukudandaula kuti manambala olandira AIP atsika achepa ndikufuna ndikuwuzeni ndizoona koma tatembenuza samu tsopano tikuona kuti njala ithe tikupatseni matumba oposa 5 oposa 10 kuti njala mdziko itani kodi ithe ndekuti njala ithe mdziko chimene achita achakwera chikole achotsa ngati uli ni munda 4 ekala akupatse 1 million ukagule matumba ako 10 achani kodi afedereza achakwera mtima malo mavoti tibonya ndife mtima malo mavoti tibonya ndife achakwera mtima malo mavoti tibonya ndife shika mwambiri Steve ndiye ndikuti ukakhala ni matumba 10 sukudandaula za matumba awiri hayi koma imene ndi ngongole imene udzabweza chaka chikatani kuti chaka chamawa utaniso ndiye ngati mukulima anthu ambiri njala mdziko ikakhalemo ndiye wina azitibweza mbuyo tibwererenso komalandire matumba 5 pamudzi pita Mutharika asowe asasowe DPP sowe isasowe ndiye ndamva mautenga kuti mumapita kwa anthu kumakagogolera kuti muphatikizane inu 1 ndi 1+1 akakhale 10 olo mpando wa ukhansala sanapeze mkumakadalira anthu amenewo mvetserana anzanga akumpoto amene mukumayesedwa kumaganiza kuti pita Mutharika makukondani ngati pali munthu amene ananamiza chigawo chakumpoto number 1 ndi Peter Mutharika anakunamiza na atamanga Muombela University sanadani kodi sanamani mu chaka cha 2017 anapita ukayala maziko kuti amanga airport sanamani ataona kuti sizikutheka anakhazikitsa quota system kuti anthu azisankhidwa anthu kakulu kumati uyapite ku college atamaliza ku college anakafikanso mpaka na ku secondary quota system inakafika mpaka na kuchani ku secondary anthu akumpoto amalimbikira skulu koma anaangika kwambiri fo cha utsogoleri wa chipani chani kodi cha DPP lero Peter Mutharika sanga nyamuke pano kupita kumpoto kudutsa msewu umene anakanika kumanga zaka zambirimbiri kuchoka pa Lumbadzi ma diversion okaoka chakwera kumanga tala wa pamwamba kukafika kumpoto kumati ndimakukondani pamene atsogoleri a chipani chake kumeneko ananena monenetsa kuti kumpoto sikudzachokera sochani mtsogoleri ndifuna ndikuchenjezeni mpechepeche mwanjofu sapita mukakati kodi maliro akatuka mnyumba satani kodi sabwereranso musamale mukusewera ni moto kumpoto kwatuluka anthu ochuluka kwambiri pamene panafikira Gudo Gondo munthu nkumakati kumpoto sungachokere mtsogoleri Gudo Gondo adali mtsogoleri wamba koma inu kumpoto chiyambire nisimdatengeko olo wachiwiri running mate odanga kukhala kumpoto tachionani chipani cha Malawi Congress Party nthawi ya John Tembo adatenga Peter Chiona khala running mate nthawi ya Chakwera adakatenga Richard Msoya khala running mate lero Chakwera apereka usipika kwa Richard Msoya apereka usipika kwa Mike Catherine Kotani Hara amene amakonda anthu akumpoto ndi ndani lero mukapita kumpoto mumbiri anthu akumpoto sizinathekepo kukhala nduna zochuluka za kumpoto nduna ya transport achakopo kwao ndikuti nduna ya zapolisi asikhale ng'oma kwao ndikuti nduna ya defense ahale Nkandawire kwao ndikuti nduna ya tourism avele Kantukule kwao ndikuti
nduna ya malamulo ataita simvalo kwao ndikuti. Nduna za Chinyamata mkandawile uchizi mkandawile kwao ndikuti. Atona cheno wa chiko la Malawi Tabwe Chakaka kwao ndikuti. Gavana wa Rizanki kwao ndikuti. Director of International Services Security Services kwao ndikuti. Nde wina abwere atikuna mizani kuti anthu akumpoto chakwera sakuta nini sakukonda. Ndibwere kumwera mukapita kumwera ndakuwuzani stadium yakuzomba ija imakanika saka zonse ndi boma la TPP chakwera waimaliza mulamuliro wake. Mukapita kuzomba misewu yonse imakanika ija chakwera waitani kodi waimaliza. Ndikutengereni kumangochi zipatala zapamwamba zimakanika zicha chipatala cha Makanjira chakwera wachitani kodi wachimanga. Msewu makanika Makanjira chakwera wautani kodi waupanga. Office ya ikulu ya Mangochi Council chakwera kumaliza pakati pano. Ndendifuna ndikuuzeni mawa achakwera sakondera tauzeni aneba achakwera satani kodi achakwera satani kodi auzeni aneba achakwera satani kodi. President akakhala wa dziko achikhala ngati adabereka mabasa achikona chotani kodi kumpoto ayamweko pakati ayamweko kumweraso atani kodi ayamweko. Ndifuna ndikuuzeni dziko lonse la Malawi ngati amaganiza kuti asonkhana mtimatisipani tawo kugwetsa Malawi Congress Party auponda autana amene okodi auponda. Mbuzi ngati munakanika kuithamangitsa ili ndibere nangaitaso mungaithamangitse ili. Malawi Congress Party sichipani chaching'ono ayi. Ngati mmati mukamakhala nkumakambirana nkumati mudzagwetsa Malawi Congress Party mautani mauponda. Tipanga ndale tifetsera tiche tipanga ndale za nyo ndale za chani andi ndikuze na atsogoleruku waulesi adziwika yekha sekretary general wake sine yayi aliyesagwira chani kodi ntchito. Chipani chibwerere paliponse chipani cha fungo chipani osamakhala cha banja kuti adati akuti tipatsane ndi achimwene anga tipatsane ni mwana wanga. Chipani chizikhala cha fungo lonse la chikola chani kwacha. Chipani chizikonda azimayi simungasanke ma vice president kumwera amwanamveka ku East Region Ansaka chigawo cha pakati agangata chigawo cha kumpoto achabi muhango kaena chamukuti ndani ma vice president wose mphongozo khazoka kuchipani kokulibe kwa azimayi. Democracy yalero basi mipando kumangwika mauponda. Ndendi kuita ni treni nduna za chakwera. Ona bonansa tabwera ni hapa. Ona bochangana muno tabwera ni hapa. Tabwera ni Fulmirani. Fulmirani. Ona tabwera ni hapa. Ona bochichola tabwera ni hapa. Ministers wherever you are. Banji sizukhala bwino pamenepa. Mamuona nabanda tabanga kwacha nabanda tabanga kwacha kwacha boma president ziko mwambiri kwacha Dokota Chakwera SG Boma. Ndendi parikize ndi Jesse kabwira musachoke tabwera Jesse pakatipo nde tabwera Griseda. Jesse andu sana mve mawu ako iweyo nanena kuti ankulende ansonda ku department yako koma ndifuna ungoti moni kuti Jesse kabwira ni machini pa Malawi tapereka moni. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera Boma olata digula kamba sabwerera
zikoma kakhaleni pansi ona bwechichola takunyadirani mugwira ntchito tamandika wothandiza Chakwera osabwerera mbuyo wina asakulange Antaba tabwerani apo Griseda pepa tabwerera sopo mwepo Antaba tabwerani Mai Asinta achikaonda tabwerani apo Auladi Musa tabwerani apo Amayi Chimbalanga tabwerani apo tafulumirani Antaba mundiandikire kuno akamuyambeni ali kuti atabwera kutsogolo kuno komanso chimwemwe Maunde wachoka ku safety atabwera kutsogolo kuno Amsonda abwerani kutsogolo kuno Amitenga atabwerani kutsogolo kuno nde anafusa Nsonda kuti ine ndinofoira ine ndikuoneka ufoira ine ndiye baba pali Ntaba machini ena janaya nkulitsa Antaba perekani moni 1 minute machini Maule mumapereka kale kwacha freedom ufulu mtendere ulemu a Secretary General komanso onse akulu muli pano ife mene mutioneramu tabwera chonse kudza kutsimikizirani kuti Chakwera ngowina nkosafunikanso kuti wina aliyense adandaule za 50+1 zimene zija musadena zonkhawa ife kumene tachokako tikudziwa kuti sangawine iyayi taonani matsonga panowa midzodzodo ili panoyi kwakhalanso wina kumeneko musadandaule iyayi munatelo kunena Secretary General anatelo ena kuti Ntaba amati mkogona ndikonze pang'ono bwana mkogona sitigona kundale iyayi sindine mkoko wogona iyayi kapena muzili mkoko wa sharp ndiye ndikondwera kwambiri zikomo kwambiri bwana SG nde DPP ndimeneyi DPP yonse dadani kuja ku safety nde kuli chimwemwe anali secretary wa Ntambo achimwene anga Ntambo ndikuwapempherera alowa m'mayesero akulu kwambiri pa dziko lapansi ndipo pasapezeke mnyamata onyoza Ntambo yayi amene uja mulungu ankokako sizingatheke Ntambo ukhala kumene kucha musiyeni nthawi imtani Ntambo inkwanira koma osamunyoza ayi adatithandiza eti timampatsa ulemu eti Ntambo ndi mnyamata wabwino akucheza kumene kucha tsono Secretary General Mayi Chimbalanga molini nda akisa chikumbutso nonse ndidzakupatsani msonkhano wanu koma DPP katere atani yati mulungu akudalitseni nonse kakhaleni pansi akamuyambeni kakhaleni pansi amithenga kakhaleni pansi ma MP nonse tabwera kutsogolo kuno mwachangu tabwerani ma MP fulumirani Danlu takonzeka ndikamamva chisoni ndiye anthu amene akumaganiza kuti kumala Congress Party nkuluza kapena kuluza zosadani zosathe ma MP mwaliona dzuwa lapita Danu sanadani sanaimbe ndezimene ndichite ndi izi awa ndiona bokafafa kwawo ndikudetsa mulungu akudalitseni zikomo kwambiri awa ndiona bosungitsa kwawo ndikudowa mulungu akudalitseni awa ndi a Joshua Malango kwawo kudetsa mulungu akudalitseni uyu Francis Berekanyama mwana wa malemu Berekanyama veteran ambuya akudalitseni uyu ndi
halawa kapena kuti ohalawa kwawo kumponera. Mulungu akudalitseni. Achemwali yanga oli pa chimangeni kwawo kuntchisi kwa Nthondo. Mulungu akudalitseni. Mzungu ndi mzungu Overstone Kondowe kwawo kunkhotakota. Mulungu akudalitseni. Mai Lachelo Zulu kwawo kumchinji. Amuna awa Zulu kwawo kumtandire. Zikoma kwambiri. Mulungu akudalitseni. Uyu ndi kwapsa nkudimba mnyamata wa mtali ngati gologolo kwawo kapena makanja amene ndi chilapondwa kwawo kuntchisi. Uyu ndi Abele Kayembe kwawo kudowa. Uyu Chidofu kwawo kudetsa. Uyu ndi Boti kwawo kumene kumachokera president MP wa president. Uyu ndi Nkhoma kwawo kukasungu. Uyu ndi Chimdzeka paseli pompa yapa. Uyu ndi Ching'onga kwawo kumachenga. Uyu ndi Agnes Nkusa kwawo kwawaliranji kumchinji. Awa ndi Akajawa kumpenu kunkhoma. Uyu ndi Bulutsu kwawo kudetsa. Ismail Onani. Awa ni omkaka osati nkaka koma ondani kodi omkaka. Andani kodi kwawo kwenikweni kucha kunkhoma Zikomo. Uyu amapanga matama kuti ndi landlord Chia Alfred. Uyu ndi Baba Malondera kwawo kwa Kalumbo. Uyu wakuda koma wera muntima Simplex Chichola kwawo kukasungu. Makansala tabwera kutsogolo kuno pepani Mulungu andikhululukire. Anyamata akufuna Danlu apo. Muzango ndiweva makansala. Pano pabwerenso a president. Taonani mene achatsira anthu apo. Tatemenu kani kumbuyo. Amidia lenani zona. Mene achatsira wanthu pano. Ndifuna makansala tango wevani. Ndaona bonso ameya amzinda wa Lilongwe Mai Esther Sagawa. Mulungu akudalitseni Mai Esther Sagawa. Pamodzi kansala onse. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Tawe ndimene yachita njiru. Mwaona mafumu athu ali kuti mafumu. Taonani ali kuti mafumu. Mulungu akudalitseni. Tikoza nkhani zolandira chimanga kuno. Tikoza nkhani zolandira mtula pakhomo kuno. DJ Mulaka asanabwere. Danlu alipo. Koma Danlu asanabwere. Amene mukunena kuti sitikufuna kubwereranso mbuyo. Tikufuna misewu, tikufuna mamega farm, tikufuna maschool block. Nosenu kalembera kayamba mukalembetse. Mukatani kalembera kayamba? Amene mukuti achakwera chita bwino. Kalembera kayamba mukatani kodi? Nyani samusira munda yayi. Tikalembetse maunyinji kuti TVB sabwerereso chani kodi? Bo. Danlu, are you there? Danlu, are you there? Komanso tumene zinali Zulu kwa Ngona muzinda wa Lilongwe pamene chipani cha MCP chimachitisa msonkhano. Ndiponso uko kunali kuyankhula kwa Secretary General Bambo Richard Chimwendo Banda.